Ҫӗнӗ ҫул – ҫемье уявӗ. Кӑҫал ҫак сӑмахсене тӳрремӗнех ҫирӗплетме май пулӗ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑласран тимлекен штаб ларӑвӗнче республикӑра пурӑнакансене Ҫӗнӗ ҫула килте кӗтсе илме сӗнчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула кӑна мар, Раштав уявне те килте кӗтмелле пулӗ. Уявсен вӑхӑтӗнче чиркӳре кӗлӗсем пулӗҫ, анчах ҫынсене тепӗр хут чир сарӑлас хӑрушлӑх пурри пирки аса илтерчӗҫ. Уйрӑмах аслӑ ҫултисен тимлӗ пулмалла. Маскӑсене Турӑ ҫуртне килекенсен те, пачӑшкӑсен те тӑхӑнмалла, пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ айккарах тӑмалла пулӗ, палӑртрӗ Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Кӑшарни уявӗ тӗлне вак касмалла мар. Шкулсемпе ача сачӗсенче Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене кашни класӑн е ушкӑнӑн уйрӑммӑн ирттермелле. Ку йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла терӗ Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Кӑшӑллӑ вирусран сывалма Чӑваш Ене 25 ытла миллион тенкӗлӗх препаратсем килнӗ. Вӗсем ковид-19 амакран килте сипленекенсем валли, палӑртрӗ Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Аса илтеретпӗр, федераци хыснинчен юпа уйӑхӗнче 46 миллиона яхӑн тенкӗ килнӗ пулнӑ. 6 000 ытла пациента 20 миллион тенкӗлӗх кӑшӑллӑ вирусран сипленме тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.